Azul fell-awen. Abrid dagi, ad d-rnuɣ taɣect n Crif Ḥamani deg i s-iqqar init-as i yemma-s. Bon. Donc la difficulté taɣect-agi-na, d agiṭar am tagi régli. Donc tura, normalement, je pense akka-agi-na i t-id-régli. Donc, akken i wen-d-nniɣ, c'est un ton plus bas. C'est-à-dire, l'accordage standard, d aya di ṣṣbeḥ. Donc, ad sen-tserrḥem i lexyuḍ, s te casse. J'ai une vidéo qui explique les différentes façons d'accorder, vraiment, ad tt-twalim pour comprendre le truc. Par contre, il y a le sixième fil, c'est un peu particulier. Donc, le sixième fil, la win t-yettreglin ar lvid ar dagi, la win t-yettreglin ar dagi, la win t-yettanfen kan akka-agi-na. Il y a plusieurs façons de le faire. Nekkini dagi-na, j'ai opté à régler, izeyyer-d ar dagi-na. Donc, sur le vide-nni n deuxième ad d-iffeɣ akken izeyyer ar dagi. Donc, ad d-iffeɣ le vide dagi. Donc, c'est la même note akked le deuxième. Ad teẓrem ayɣer tettḥewwiǧ ad tessexdem deux notes deg-s. Mais bon, mais ma yella tebɣam ad t-id-réglim le vide ar dagi diɣen, tezmer ad d-teffeɣ diɣen. Voilà pour les petits détails. Donc, tura si ad t-tebɛeɣ, ttmitriziɣ ara mliḥ mliḥ. Donc, xedmeɣ quelques fausses notes ma t-id-tabaɛeɣ, mais ma as-d-ɛawdeɣ s leɛqel, normalement, ça peut aller. Allez, c'est parti. Amek akken i tura? Bas d-ɛawdeɣ après. Voilà, normalement, je l'ai fait deux fois. C'est un peu délicat, mais twalam à peu près les différentes notes akk anda llant. Tura, ad asent-id-nɛawed s ttawil, s ttawil, bac ad tpozi mirkul. Tura, les notes, ɛla kulli ḥal, plus ou moins banent. Grosso modo, dagi, deuxième fil agi ar dagi, troisième fil ar dagi, cinquième fil ar snat dagi, et puis le sixième fil agi, on dirait, dagi, akked le vide. Ma mačči, ma yella régli lxiḍ normal, ad d-iffeɣ dagi akked dagi. Ma yella iserreḥ encore plus, ad d-teffeɣ dagi akked dagi. Donc, chaque yiwen amek i t-ixeddem. Nekkini, j'ai opté pour tagi. Voilà, Rebbi, c'est la plus facile. Je pense que Guina asmi wala le clip-ines, akka i t-ixeddem, puisque le vide n ufella ma t-id-ixeddem, dans le vide, donc je suppose akka i t-ixeddem. Voilà pour les petits détails. Donc, fais essayer ad nɛawed s ttawil, s ttawil. Voilà, qui t commencé, troisième fil. Ad nɛawed. Voilà, premier-nni. Après, tu démarres ça. Là, encore une fois. Pareil, tisali da, tisali da. Ad d-ɛawdeɣ rapide bac ad t-id-mmektiɣ. difficulté diɣen dagi tella. Nɛawed encore une fois. Voilà. Voilà. Nkemmel. Sin akk cargi bit ɣef tmezwura, xedmet tmezwura, après ma ttuɣet. Ɛawdeɣ. Après dagi. Encore une fois. En fait, ad txedmem akk les notes-agi yiwet yiwet, alamma d-teffeɣ mɛella. Ma d-teffeɣ rapide, ad d-teffeɣ ilha. Voilà. Tzemrem ad s-d-ternum akka, puisque lbid deg ufella, yerra-d wagi n wadda. D'où la réglage deg choisir, deg ufella. Nɛawed akk s wadda. Ad nkemmel. Dagi yessexdam la note-agi n dagi. Allez. Dagi diɣen yessexdam taggara dagi war ya Rebbi, ya. Normalement, akka, zéro. Teɛreq-iyi ula di. Voilà. Après, ad iɛawed yiwen azgel. Ad nɛawed akk cwiṭ cwiṭ, une fois, une fois, ad twalim. Ad ɛawdeɣ. Yernu-yas-t-id wagi. Ar dagi ad teffeɣ. Teɛreq-iyi, ma ad tt-xedmeɣ s leɛqel, teɛreq-iyi neɣ ad tewweḍ. Ur ẓriɣ ara si c'était clair neɣ xaṭi. Bon, c'est vrai que c'est pas la chanson la plus facile, donc je conseille les débutants ad commencer plutôt s tid isehlen cwiya. Après, ssiwḍen ar tagina. Voilà, donc pour ceux qui ont des commentaires, neɣ zemren ad d-expliquer encore un peu plus que ça. Donc c'est toujours, vos commentaires, c'est toujours les bienvenus. Donc n'hésitez pas. Tanemmirt-nwen, puis à la prochaine fois. Saḥitu.